Merhabalar arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle Grow Home oynuyoruz. Grow Home'da bir robotunuz ve bir çiçeğimiz var. İşte bu çiçek. Bu çiçeği büyütmeye çalışıyoruz. Bu çiçeği tamamen büyütünce üstünde bir tohum gibi bir şey çıkacak. Onun tohumunu alacağız. Söylediğim gibi işte biz bir robotuz. O gerizekalı. Çok değişik bir tipimiz var. Evet, 2000 metre yüksekliğine kadar çıkaracağız o bitkiyi. Şimdi dünyaya iniyoruz. Evet, mal gibi indik dünyaya. İsmimiz Bud bu arada. Çok güzel bir ismimiz var. Bu elmaslar bize, nasıl diyeyim, pil gibi bir şey. Batarya veriyor bize. Böyle iki elimizle bunu tutarak çekip alıyoruz. Bu arada bir elimizle bir yere tutmak için, yani mesela bakın şu anda sadece tek tıkla iki taba basınca iki elimizle de burayı tutuyoruz. Hani mouse'un sağ ve sol tıklarıyla. Doğrudan yukarı çıkmak da aynı şekilde. Şöyle tutuyorsunuz. Bir elinizi buraya, bir eliniz buraya. Böyle tırmanıyorsunuz. Size de böyle büyüteceksiniz zaten. Şu pili de çıkarıp alalım oradan. Evet, bu pili de aldık. Buradan tırmanalım. Şimdi o çiçeğin yanına gideceğiz. O çiçeği büyütmeye başlayacağız. Evet, burası dünya. İşte çiçeğimiz de bu. Bu çiçekler bizim uçmamızı sağlıyor. Buna F'ye basarak alıyorsunuz galiba. Nasıl alıyorduk bunu? Evet, bunu da çekerek alıyoruz. Ve atlayıp F'ye basarsanız uçarsınız böyle. Yapraklar kopana kadar uçma hakkınız var. Evet, yapraklar kopuyor gördüğünüz gibi. Ne kadar yüksekten düşerseniz düşün. Çok bir şey olmaz size. Evet, şu gördüğünüz kayıt noktası. Save. Bunları da böyle tutup atıyorsunuz. Açıl. Evet, artık burası bizim kayıt noktamız. Buralara bakalım. Ama bu ne? Burada bir şey var. Koyun. Koyun sıkışmış buraya. Seni kurtaracağım küçük koyun. Hadi. Hadi. Küçük koyunu kurtarma operasyonu. Hadi başla. Oğlum bizim görevimiz ağacı büyütmek. Biz böyle koyun kurtarıyoruz. Bırak o taşı bırak. Tut bunu çek. Çek. Çek hadi koyun hepten ölmesin. Çek. Çektim ve çıkardım. Çek geri çek hadi çek. Çek. Bu ne lan? Portakal mı? Portakal o kadar büyük olmaz ki. Yoksa kabak. Kabak da olmaz. O ne olabilir? Bilmiyorum valla. Değişik bir dünyadayız zaten. Koyun ölmek üzere. Koyunu kaybediyoruz.
Çek. Bir dakika ya şu büyük kocaman kayaya bir çekelim oradan. Koyunu kurtarırken biz öleceğiz. Çektim. Artık özgürsün küçük koyun. Şunu da önünden aldım mı? Alamaz, koyunu eziyor şu taş. Koyun eziliyor. Sen kimi eziyorsun? Hadi çık. Sen benim koyunum olsana. Hadi ben seni götüreyim. Gel koyun. Gel koyun. Hadi koyun. Koyunu bıraktık. Koyun gel buraya. Neyse koyunu bırakalım, biz gidelim çiçeğimize. Çiçek, çiçek, çiçeğimize geldik. Çok şekil yürüyoruz. Şuralara tuta tuta tırmanalım. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayalım. Yeni bir kanal olabiliriz. Az abone gözüyle bakmayın. Diğer kanallar gibi böyle 2 video çekip de kanal içini bırakacak değilim. Evet, şimdi ilk sitemizi büyüteceğiz. Şuralara şöyle yapışıp asılınca, bir de E'ye basınca gördüğünüz gibi bu uzanıyor ve şu dünyaya giriyor. Dünya değil, adaya. Ve bu böyle büyüyor. Sonra yeni dallar çıkıyor, diğer dünyalara sokuyoruz falan filan. Inter Milan. Şuradan şimdi gidip şu yapraklar sizi zıplatıyor bu arada. Unutmadan söyleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi beni zıplattı. Şuradan gidelim. Git. Şurada bir yerde evet yeni dal çıkmış. Bunu da uzatalım. Dalları dünyaya sokuyoruz. Dünyanın parçalarına. Hayır, düştük. Bir şey olmadı ama. Oo, güçlü bad. Çok güçlüyüm bebeğim. Şu kaslarıma baksana. Nasıl tırmanıyorum. Sen böyle tırmanabilir misin? Spiderman'e ben öğrettim bunları. Spiderman yokken biz vardık oğlum. Siz ne sanıyorsunuz beni? Dala alttan çıkmayın arkadaşlar. O size zorluk yapar. Dala alttan tırmanırsanız sadece işinizi zorlaştırır. Başka bir şeye yaramaz. Şuradan şu dala tutalım şöyle. E'ye basarak dünyaya sokalım. Sokuyoruz. Soktuk. Evet. Çiçeğimiz 120 metre oldu. 2000 metreye kadar çıkmamız lazım. Evet, şurada yeni bir küçük dalımız var. Ona gidelim hemen. Şuradan atlayarak yapışalım. Şuradan gidelim dalımıza. Şurada yeni bir dal çıkmış. Bırakma. Hayır. Çabuk. Dön geri dön. Evet. Çiçeğin işte faydasını gördünüz arkadaşlar. Çiçek ne işe yarar demeyin. Çok işe yarar. Gerçekten çok işe yarar yani. Hadi sokuyoruz dünyaya. Çiçeği ben yönlendiriyorum şu anda. Ve yanlış yere gidiyoruz. Nereye gidiyor bu? Geri artık nereye gireceksin? Kendine mi gireceksin lan? Oğlum insan kendine girer mi? Evet, boşuna uzadı şu anda ve şu anda ters mi duruyoruz? Düşüyoruz lan. Lan düştük. Ulan hep bir çiçeğin yüzünden.
Şuradan çıkabilir miyiz acaba? Ha, çıkamayız, Allah kahretsin. Yaprak bile kopmuş düşmüş ya. Tırman tırman. Boşuna indik. Düştük. Tırmanalım yukarı, çıkalım bayırlara. Ha, ne bayır oğlum? Çiçek bu, çiçek. Of. Şu dala, şu dünyadan atlayabilir miyiz? Dala bayağı büyümüş ha yalnız. Ağaç kadar var belki de. Şuradan şu dala atlayalım. Tamam, bırak. Bırak dalı oğlum. Aferin oğluma. Hanimiş annesinin badı. Bad düzgün yürü Bad. Bad düşüyor. Ulan Allah'tan çiçeğimiz var Bad. Yoksa var ya. Yapış. Yapış Bad, yapış. Yapış ve bırakma. Evet, şuradaki dala tırmanalım hemen. Git kenara Bad. Bad bırakma. Hayır. Bad. Allah belanı. Robotuz biz, gerizekalı, suya düştük. Parçalandık. Evet, spawn point noktamızdan tekrar geri geldik. Şimdi tırmanacağız yine ağaca. Zorluklarla, mücadelelerle tırmanacağız. Tırmanalım bakalım nereye kadar. En son anılarımı anlatıyordum. Bizim Spider-Man küçük. Bizim mahallede duvarlara tırmanmaya falan çalışıyor. Ben de o zamanlar yine böyle tırmanıyorum her yere. Çektim bunu kenara. Buna dedim ki oğlum bak, bana özenme. Senin ağzını burnunu kırarım dedim. Ama yok, laf dinlemedi. Ondan sonra ben buna güzel bir sopa çektim. Böyle ama yani güzel, bayağı okkalı bir dayak attım ona. Yine fayda etmedi. Bir daha vurdum, yine fayda etmedi. Ondan sonra bana para verdi. Yani rüşvet verdi. Evet, bunu açıklıyorum. Rüşvet verdi ve bana dedi ki bana Spiderman'lik öğret. Yani gerçi o zamanlar Spiderman'lik yok ama dedi bana ki bana öğret. Bu tırmanma işini nasıl yapıyoruz falan. Ben de öğrettim. Sonuçta para vermiş. Sonra baktım filmler falan çekiyorlar. Yok, Spiderman 3, 2 falan. Dedim bu iyice artistlendi. Benden de artist olmaya başladım. Oyunlara falan her şey çıktı. Ben de dedim böyle bir oyun yapayım yani. Elimden gelen buydu. Spider-Man'e artistlik olsun diye oyun yaptık. Çıkamıyoruz. Neyse, Spider-Man bizden ünlü oldu işte. Şimdi para yediği önünde, yemediği arkasında. Biz ise fakir fakir çiçek büyütüyoruz burada. Hepsi Spider-Man'in yüzünden lan. Neyse, şunları atalım da yeni save noktamız olsun. Kafamıza vurdu lan. Şunu da çek. Evet, yeni spawn point noktamız burası. Spawn point de Minecraft'tan aklıma takıldı ya. Başka dal yok mu büyütülecek? Şuradan bir uçalım. İlla ki bir yer vardır. Çiçek yok mu çiçek? Evet, şuralarda dallar falan var. Gidelim o tarafa doğru. Şuradan bırakalım. Allahu Ekber.
Şuradan şu dalı atlayalım. Tut onu, tut bat, tut bat, tut. Evet, tuttuk. Şimdi büyütelim bu dalı. Bu da illaki bir yere sokamayacağız bunu. Bu da böyle uzayacak, duracak bir yerde. Ha, sokabileceğimiz bir dünya varmış. Soktuk dünyaya ama şu anda çok ters duruyorum. Her an düşebilirim. Bıraktım, atladım ve uçuyorum. Uçuyorum. Şuradan bırak. Allahu Ekber. Yine gidiyoruz sokmaya. Hadi artık. Nereye gidiyorsun ya? Kesin duracak. Evet, durmaya başladı. Duruyor. Durdu. Şimdi işin yoksa geri doğru yürü. Oo, bayağı büyük dal olmuş lan bu. O arkadaki işaret hani şu çiçeğe benzeyen, evet, çiçeğe, tahmin ettiğiniz gibi çiçeğe benzediği için o bizim çiçeğin şeyi, sapları falan. Bir dakika arkadaşlar, hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şuradan şöyle atlasak acaba bat tutabilir mi? Bat bırak. Tut bat. Adamsın lan. Hadi bat. Sakalım bir yere yine. Hadi bat. Evet, gidiyor. Nere? Oğlum o senin vücudun. He. Bir an kendine sokacaksın diye çok korktum. Evet. Yine boşta bir dal. Dön geri ya. Evet, yine gidiyoruz. Hadi bakalım nereye kadar gidecek. Yine boşta bir dal. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın.